Цӕгат Ирыстоны дыргъы ӕмӕ спаржӕйы куысты райрӕзтыл ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады. Битарты Вячеслав кусӕг балцы рӕстӕг фембӕлд ведомствойы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Джамбулат Хатуовимӕ. Республикӕйы спаржӕ ныссагътой 55 гектары фӕзуатыл. Инвестицион проектыл Городгӕрон районы архайы куыстуат «Долина спаржи». Уӕрӕсейы иунӕг у, ацы къабазыл чи архайы, ахӕм. Битарты Вячеслав куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны фидӕны спаржӕ ныссадздзысты 600 гектарыл. Уый фадат ратдзӕн нӕ бӕстӕ ацы халсарӕй сифтонг кӕнын. Уый тыххӕй хъӕуы федералон центры ӕххуыс ӕмӕ ног программӕтӕ. Ныртӕккӕ спаржӕйы куыстӕн паддзахады ӕххуыс ӕххӕстӕй нӕ кӕны. Республикӕйы ма стыр ӕргом здахынц дыргъдарыны куыстмӕ дӕр. Ацы къабаз дӕр ӕнтыстджынӕй рӕзы. Ивгъуыд аз мингай гектартыл ныссагътой бӕласы талатӕ. Уый 2010 азимӕ баргӕ у дыууӕ хатты фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ ацы аз фӕнд кӕнынц дыргъдӕттӕ ноджы 1500 гектарыл апарахат кӕнын. Уый тыххӕй сын хъӕуы субсидиты хуызы ӕххуыс кӕнын.